Sekarang tuh ya, pangeran tuh kan katanya mau jalan-jalan ke Monas. Nah, biar tambah energi, mam dulu yuk, yuk mam dulu. Lu ganteng-ganteng jorok. Nggak mau maam, nggak mau maam. Ngapain jalan-jalan ke Monas? Ngapain? Kita ke sono, lihat emas. Nah, kita naik tuh ke atasnya, ke atas pucuknya, kan ada emasnya tuh. Nggak mau ke pucuk emas. Maunya. Nathan! Ayah udah tua nih, tapi dari dulu kerjaannya cuma ngipasin Tuan Putri melulu. Iya, udah gitu ngipasinnya kayak ngipasin kambing guling kagak mateng-mateng. Kira-kira kalau tidur 50 tahun, mimpinya ngimpi apa? Napas lo bawa korma basi. Kagak tahu dah, kayaknya si mimpinya panjang kayak sinetron. Bagaimana anak ayah? Udah bangun apa belum? Dari tadi dia kagak bangun, cuma ngoroknya aja yang tambah gede. Hah, kayak knalpot lewatin banjir. Hah, begini bunyinya. Belebak, belebak. Kayak kodok loh. Raja kagak tahu pan dia gemuk begini gara-gara kalau dia tidur kerjaannya nelenin lalat ame nyamuk. Asal lalat ame nyamuk lewat dia memangsanya. Malang bener nasib lo. Nyaknya udah mati digebutin mas. Ceritanya nyaknya lagi ke pasar. Terus dia ngeliat anak kecil. Elah. Dia nganggap itu anaknya. Terus langsung udah digebukin. Gebah, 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 gebah. Tewas deh dia. Nista amat nasib ratu kita ya. Matinya digebukin sama orang sepasar. Biar ratu kita yang lama entuh mukanya kayak bekicot. Tapi dia sayang sama Putri. Sampai dia umur 17 tahun aja masih mandinya dimandiin. Kagak heran. Dulu nyanyi sebelum jadi ratu tukang mandiin mayat. Kelihatan dari mukanya kayak selang air. Ya udah Raja, kagak usah khawatir, kagak usah sedih Raja mah. Udah ada pengganti yang baru, mukanya mah lebih bagus daripada ratu yang lama. Malesnya ayah dari ratu yang baru, galaknya kayak anjing helder. Tunggu penonton. Ratu. Apa? Ngapa itu keberatan bunga ya? Kagak, emang dari lahir gue tenggleng. Gue denger-denger. Tadi ada yang ngomongin gue. Siapa yang ngomongin lo? Jangan GR deh lo. Orang aja yang ngomongin mau jalan-jalan ke Ancol. Lo kenapa sih tiap hari doyannya datang ke sini terus ngeliatin nih buntelan kentong? Kagak penting. Ya kagak apa-apa. Pan wajib ini anak ayah. Serah deh mau ngomong apa ya, kagak penting buat gue. Udah sekarang mendingan gue mau masuk ke dalam, gue main sama piaraan gue, beruang sama buaya. Biar gue main cakar-cakaran tuh di dalam. Pusing gue ngomong sama lo pade. Udah kagak penting semuanya. Dipikir-pikir udah bikin pusing aja. Ini kenapa nggak bisa buka? Raja ketemu di mana sih tuh ratu? Di pasar loak. Pada ngomongin gue lah ya, hah? Sangka gue kagak denger apa? Awas lo ya, kalau ngomongin gue sekali lagi gue sangsang lu di pohon toge. Ada, kagak keluar. Nggak mau mam, nggak mau mam, nggak mau mam. Dayang mam, cenili aja. Begituan tuh ya, pangeran tuh kan katanya mau jalan-jalan ke Monas. Nah, biar tambah energi, mam dulu yuk, yuk mam dulu. Lu ganteng-ganteng jorok. Nggak mau maam, nggak mau maam. Ngapain jalan-jalan ke Monas? Ngapain? Kita ke sono lihat emas. Nah, kita naik tuh ke atasnya, ke atas pucuknya, kan ada masnya tuh. Nggak mau ke pucuk emas. Maunya nenen atau nggak ke pucuk yang lain ada. Oke. Tahu nggak, ampe sono tuh ya, pangeran jorokin. Lu mau jorokin gua? Heeh, soalnya pegel banget hati ayah ini pegel ngurusin lo. Umurnya bangkotan. Awas ya, jangan marah-marah. Kalau marah-marah ntar gua bilang sama gue lo. Maaf, maaf, sempit nih bukan apa-apa, suruhan dikit. Gimana sih gak tahu jalan mas dulu. Perasaannya kagak ada yang ngundang odong-odong di mari. Ini ada apaan di sini? Kagak ada yang ngundang odong-odong. Maaf ya, kita bukan odong-odong, tapi kami adalah grup Trio Macan. Musik, musik, Abang SMS dia ini bang, bang mantannya pakai sayang sayang. Cukup. Maksud kedatangan kami ke sini adalah meminta tolong kepada pangeran karena di kerajaan seberang ada putri yang kena kutukan. Nah, kutukan entu bisa ngilang kalau pangeran entu nyium dia. Nah, ayah mau ngajak pangerannya ke sana. Aduh, kalau soal itu tuh mah perlu izin dulu atuh. Ame Raja Meratu. Tapi sekarang Raja Meratu kalau kagak salah nih ya, lagi pada ganti kulit kayak ular. Gini ya, kita pinjem dia bentaran doang, ntar kita jogrokin lagi di sini. Iya, gue balikin. Aduh, stop deh. Aduh, daya ancur. Di situ banyak banget yang namanya pengawal-pengawal ganteng. Lo masih Gagah jomblo lagi. kan? Heeh, masih jomblo, boleh kak? Masih jomblo kan? Ah, boleh banget. Kalau lo ke sana, lo tinggal nunjuk tuh pengawal. Gue mau yang ini. Jadi deh. Nah, yang ini nih gue demen. Nah, yang ini nih bikin Indonesia maju yang begini. Jadi lo mau? Tahu dulu ya. Mau PK kagak? Ya dah, mau cekedot lah, mau. Cekedot ya. Cekedot, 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 Raja Meratu kagak ada. Oke. Ayo. Mari, 1, 2, 3. Ntar dulu. Mau digendong atau nggak digandeng? Bongsor. Gua nggak mau sama lo kayak jamban, sama lo aja yang cantikan. Ya Yuk. Allah, muka gue dikata jamban, kagak nyadar. Kagak ngadir aja lo. Kalau cuma nasi tumpeng doang mah gue kagak cukup nih, masih lapar banget nih. Mana? Mana? Ratu, kalau miara gembel di perut jangan banyak-banyak kenapa? Dalam perut gue bukannya gembel, tapi pengungsi lumpur lapindo yang butuh makan. Puas lo, gentong. Tuh. Ratu, kan lu bisa masak. Ngapain nyuruh si Dayang? Lo tau gak gue di sini jabatannya apa? Hah? Tau kagak? Gue ratu, bantet. Gue raja. Kalau ratu di mana-mana tuh kudu dilayanin. Lagian lu, udah bantet, kere lagi lu. Yang bantet dia. Lu juga bantet, kagak ngaca. Lagian gue bingung deh. Ini istana gede, tapi pengawalnya cuma 2, dayangnya cuma 2, terus juru masaknya cuma 1. Nih kalah tau kagak nih sama istana anak-anak di Taman Mini noh. Penonton, emang istana di Taman Mini gedenya segede apa sih? Gede. Ah, segede dia kagak nyampe. Udah kalau gak usah banyak ngomong lo ya. Ini penonton ya. Apa tuh? Ayo mau cerita. Dulu, waktu ayah dikawinin sama nih raja, ayah pikir dia mah tajir. Ayah pikir mah dia bisa ngebeliin ayah pesawat jet. Kagak taunya dia kere. Bayangin aja nih penonton nih. Belon, Pak. Dia beli kopi aja ngutang. Dia ngutang. Yang penting punya istana. Lo juga sebelum gue kawinin juga tinggal di kolong jembatan. Masuk lu, masuk, biar gue masukin lagi nih. Masih mending lu. Ini rombongan debus dari mana nih? Nah, kita pengantar jenazah. Ini ada apa nih? Ngapain nih datang ke istana gue, ha? Kita mau tuh nganterin tuh. Pangeran, pangeran, pangeran itu raja, pangeran. Ya udah, cepet cium. Cium, cium aja. Aduh, pangeran. Tuh, adekan itu terdampar noh. Ini deketin, deketin. Tuh, Ada boneka Dora lucu banget lah ya, Bang. Pangeran. Gak usah bawa pulang dia, bawa pulang aja gue. Tapi kalau bawa pulang lo ntar jalannya ngesot nggak? Bukan masalah jalannya ngesot. Dia tuh gue beli di pasar loak. Makasih ya karung bone. Udah nih, lo bawa aja nih. Ini di mana sih sebenarnya? Kagak. Pri ini di mana sih sebenarnya? Kita ini di taman safari. No, hewannya pada celangapan. Bukan, pangeran. Kita ini lagi di kerajaan, tapi yang ayah bingung ya kenapa di sini ada Ratu Ragunan. No lihat tuh, bunga bangke dibawa-bawa no sama dia. Cium, cium. Yang mana yang mau dicium? Pencet dah sekalian perutnya pencet. Mati aku raja. Pencet. Pencet, pencet, pencet. Pangeran, pangeran. Tahu nggak? Ini kalau dipencet begini, 1000 dapat 3. 1000 dapat 3. Pangeran, cepetan cium. Kagak tahu ya pipinya yang mana, semuanya pipi sih. Iya, cepetan pangeran. Cium jidatnya yang jenong. Gua bingung. Nih putri badannya muka badan. Badan, sampai ujung badan mulu. Ini ngencet. Apa sih Peri tepuk-tepuk? Ada yang ulang tahun ya? Lu bangun. Gue mau request dong. Sini sampai sini belan pangeran. Coba deh, lu begini nih. Gini. Kayak apaan? Semar. Ngapain kesini? Iya. Belatung. Emang udah waktunya gue kesini masuk. Iya, Ya udah, sini lo. Gitu, Penonton, gimana ceritanya, seru kagak? Nih si Bantet seru kagak aktingnya? Ya udah, makanya lo tontonin terus ya New Lenong Bocah. Pasti ceritanya tambah yahut, tambah gres, yang pasti tambah hot. Ya udah penonton. Woi, gitu dong.